Астана қаласының әкімдігі, Арс компаниясы және Қазақстан ұлттық телеарнасы ұсынады. Ұлттық музыкалық поп орындаушылардың телевизиялық балалар байқауы аялаған Астана 2015. Қазақстанның 15 қаласы мен Астанада іріктеу сындары өтеді. 12 жартылай финалист, тікелей эфирдегі 3 концерт және байқау жеңімпазы Астана күнінде марапатталады. Аялаған Астана жеңімпазы Қазақстанның намысын халықаралық Детская Новая Волна 2015 байқауында қорғайды. Қазақстан ұлттық телеарнасынан көріңіздер.